Yairipok Singada, Numidang Pung Tarukta Gikuta Kulai Pairaga, Mi Sangtok Jangsin Tauba Tingle, Club Sing. Yairipok Singa Kungangda, January Amage, Numidang the Tokiba Tokdok Aduga Mari Laidana. January Anidagi Numidang Waidam Pung Tarukta Gay, Matam Kaktana Kungang Asida, Mi Sibaya Bakusukulai Paiduna Chang Batokpa Tingle. Karigumba Chang Batokpagi Matole Rabaso, Club Sing Asida Mangzong na Pau PBO. Kungang Asigi Marilay na Bamiyoy Sing, Kangalam Danang. Asigumba mi siba yaba kusukulay paiduna changlaklabade madugi daita khudingmak changlakliba miyoising aduna pugadabani haina Singa Mathak Modern Club, Youth Progressive Club, Yairipok Singa, Singa Idol Club, Yairipok Singa, United Youth Club, Yairipok Bisnunha Kuno, Taupuba Singna, Kuyek Piduna Press the Tadorok Pachero Lamana Kangalakli Loinana, January Amagi Togdok Adubu Akan Bamong the Condemned Taurakling. Cherola sina hai haukiba January amagi numidang pung 8 muktaba matamda lilong singjau da thokiba laibak thiba thokdok amada miyoi manga laikhidaba masung taraga humdoi na sathina sogapan nanghankhe asugluraba laibaki ninglik lauraba tanja asida numidang yum amada atamna changlaglaga imung manunggi miyoi sing aki akhang poghanba phuba chaiba pochai thugaibaga loinana wathok oihenduna misi mina asogapan kaya thoganba se wakhal yaudaba laibak macha tadaba thawongne Cherol sina makata na hai, masina hingminari ba ikoy masel marakta. Amuba kali taisun bagum, oy helloy hainingai leite. Amato ay balitsing da, lamdam asida thogli ba irang asi. Tengnamin na bagi tanja asida, asigumba thogdok ama thoglak pa si laibag thiva ni haire. Haujik pali balay nga kasi nasu, hiram asigi matang da, asit pamidyeng thambiduna. Akan ba thabak laukhat pidra ba di, khang ba ngambagi pankailan khiduna. Koy sauna raba miyam gi thingba ngamdaba akan ba irang thogloy hainingai leite. Ningdik lauraba tanja sida tonga sandokpa amana amabu lana uhanba yaba wahi wata post amabu edit tawduna thaidok thaijin tawba lana artha handuna viral ohenna bohona bakaya social media singda thokle masi khudakta lepkada bani hainasu club sing asina appeal tawrakle loinana lamdam asida hingminari bai khoi amato oina thokhreba laibak thiba thokdok asi condemn tawpham thoe paliba lainga asinasu athuba matamda mara leiba miyoi sing chapchaba dandi pibiyo Lamdam asi lo laiba chatpa lamdam ni haibasi khangan bi wainasu club sing asina lainga ki pungning chingsilagle draka mari laina bathabak thoram sing asi club asina hanadagi su akan bathabak paikhatuna lakle makhata nasu iramda masidagi drak maru phangna muthana bohona bada club sing asina mapung phana sawat kane loina na manipur da lairiba club organization pumna maksu sawat pi wai de